Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Presidenti Chandrikapersad Santokhi lusu go a Bahamas fu go teki prati na wan konmakandra fu CARICOM kondre nanga a VP fu Amerkan, Kamala Harris. Presidenti Chandrikapersad Santokhi sa tyaka fesi a pisi fu bun nyan, safety nyan, nanga owktu pran grontori, a fasi fa fu meki den sani disi kon na fesi, nanga fa fu kweki okasi fu seni sani go na doro, export sobun. Dri dei wroko mamanten di psa de, presidenti Chandrikapersad Santokhi lusu gwe èn di fu 10 fu yuni dan a doro baka na ini Sranan. SAMAP nanga ILO, dati na tu orga, e orga skoro fu meki koöperasi, sobun orga di e meki sma wroko nanga makandra nanga yepi makandra kon moro tranga. A training disi sa abi na marki fu meki pran grontori kon moro na fesi nanga luku fasi fa fu puru a pina fu namku na ini den buskondre presi nanga san wi e kari platteland. Bigin fu yuni te go miti september a skoro disi sa waka, makandra nanga sabiman fu dya, ma owktu sabiman fu dorosei kondre. Di 5 fu yuni di psa de dan a nu skrifi poti ondro wan dokumenti fu stinga bun tranga nanga India di abi sabi nanga koni fu pran grontori. Ini nen fu Sranan dan ministri Parmanand Sewdien fu prani, kweki nanga fisitori poti a nu skrifi. Ini nen fu granlanti fu India dan ambasadoro Shankar Balachandran poti a nu skrifi. A stinga disi sa sorgu taki pran grontori dya fu namku na ini wi kondre sa lolo kon na fesi hesi nanga gaw. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.